Morphalloni Forest Account Sabit Ingnom Raikom Saikhi aphai pabat nangji, IC Omos Teron. Duarbagori APHLC Mondol Sing Ingti pen pherangke amei kangni. Morphalloni Forest Account Sabit asai hem do. Laso asai hem along Ingnom Raikom Saikhi atum kedo aphai jumpik mate staff banghini vetsi kedo ke-ong seta aphi anke Ingnom Saikhi pabat ponbomsi non anke kadokave bang phli susi dolo lapen kedamtang 2022 aningkan malom pen sai hem arpong mate boundary wall ta kimponsi nonke asap chelang mechet muchot dolo. Bonta hadak kedo saikhi atum aphan kejumhek pen penang anke kanghu kanghi kenep long puke jumpik seta non ladak akimi IC kimi non hejong chiklo 5 sose chot anvet lang kevang seta amethang asai cheklem ponsi anarlo tetet sai hem pen kahelo kilometer 5 sose ingnam ajo kanghu athengpi kapaklang tam theklongsi B class lapen C class athengpi kadokave 16 sose phantar athengpi aplang Morphalloni Forest Account Sabit IC Omos Teron pen ari asangho atum kiri kakhuruk ahut neplong. Lapen ansose Ingnom Raikom Saikhi aphai pabat pon asonte mesenji department pen ta gari ehum akenangsot do lapen risim akenang do. Lahai akenang an kapachon ponji aphansi Morphalloni Forest Account Sabit IC Omos Teron ahin pen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan North Eastern Silonijan Forest Range IC ACF Pranab Teron pen DFO atum aphan choningri pon. Men ke Omos Teron pu, lapen non neli dak Morphalloni Sabit under North Eastern Range Silonijan, dak neli Morphalloni Sabit in charge si non man neli enbom. Lapen neli dak non helang kevang, ari ding helang dak abang ke ho. Chiklo 4, 5 isi dole. Lalo. Lapen nangli ladak abang ke staff abang ko-an do ni sir? Staff make non make kom o, nelitum pangrumpet pensi bang phli vet. Bang phli vet de. Parke ladak abang nangtum non main abang ke keduk kesung kopine do ma nangtum dak kedo abang ke? Oh, non make lalo isi abang ke staff sitame nelitum bang phli vet. Lapen nelitum bang phli vet pulote nelitum along dak arms tame ave, dak abang ke. Lasi dak abang ke kadokave ma chini wildlife area. Lason nanglitum kadokave ta chinilo. Dak rong asor atum ma chinilo je dak ke ingnar tame julum hoi. Lapen itum arms hai tame police hai kasiksak lahai along kasiksak non ke. Sema patrolling dam tame staff komhek bade kasiksak dokok. Latalo. Lapen kopine la dak nangtum pini dak sai klembom, patrolling klembom ahut kopine kesung kachetong lapuson do ma nangtum dak vangdet pen ke? Patrolling dam ahut abang ke non make akesung abang ke longlelang, athema neli dak kevang ahut pensi rong atum pen tame awareness program bi, rong asar atum pen ta chingvai pameka, monit atum rong arlo nanglut pu tame thang kesung kesak dei aphan, nanglitum samin nangcherap monit pusi neli rong atum pen tame rong asar dak laso area along kangbura bang phli dobom. Alangtum pen samin awareness program bi pameka si chingvailo. Lasi non make thang kasiksak ta ave. Lapen itum kenep damlong sitame do. Tame lahai police tame nangmi sagon ke ave non make. Lapen batai ko-an aphong abang nangtum la nangli ladak vangjui pen neplong sir? Neli batai hini an ke nepponlonglo. Nepponlonglo de. Aphong ke la nelitum methang dak staff atum pen pen kam holo, lapen aphong abang ke neli methang joint patrolling si koripon. Bijan staff atum hangponsi. Lapen ladak nelitum han theklong pen ke isi abang ke ladak abang ke arms ladak ta nangtum ave plus ladak boundary wall ta non ha ladak gate abang ta ave, anparke nangtum la kedam kevang aphan abang ladak staff pen isi gari ason kenang do lata thekponlongle, laso aputhak nangli pini pu-i ma la? Lalo, mo pen pubom som daksi akenang ke thevolo. Arms ave, lapen dak itum along patrolling dam sitame, gari sitame ave. Lasi lahai abang ke sak dolo lapen non mat gate abang ke boundary wall dolo tema. Bonsitame nelitum la gate abang ke ave la. Lasi lahai ahin jongsi nelitum long pulote asapso nelitum staff atum sitame kejok boundary lapen nelitum keklem dam sitame joike pusi neli ning thep. Lapen nangtum kedamtang pen an ahut abang ke kejun alang dak nangtum hala Degrum alangroi alongsi kesok damdam. Kalang. Tame non abang koson nangtum kejun alang? Oh, non mat ke kejun alang abang ke nelitum dak ring dolo. Lasi kopu langroi abang damjok ponlo. La methang compound arlo masi ring abang ke doponlo. Nangli ning kematha ateng ko-an bak staff akenangsot lo nang? Oh, neli ning matha pote ladak ke ai komnai sitame ong ong me-onglo. Sitame komnai sitame bang throk. Lake doni ma, si neli matha na. Lasonsi kedamtang Phaikuni niphai 1 arni lakha 26 Duarbagori constituency kaparlo Duarbagori APHLC amaiphu Mondol Sing Ingti ahin pen pherangke amei kangni pon nangkok alamthe ke lapu henlo, tangte arjupon sinang. Tuliram Ronghang nangpingkhatpiklo, pen Tuliram Ronghang ta bor-ipiklo. Sitame un-e. Pini nanglitum, nelitum asar J.I. Kathar aphan lapen Angtong Ingti aphan nanglitum kepabhakji pachingnoi pu bor-ipiklo. Sitame hala Angtong Ingti ta la nangkilu abang kali. Pini alang Angtong Ingti ta chini. Je Tuliram Ronghang keklem me ma hingno ma chok ma chokche ma ke alang chini pame apotsi nanglitum jong hele J.I. Kathar pen netum a-J.I. sir pen Angtong Ingti spokesperson aphan pachingnoiji pusitame nanglitum nangbor-idun pusitame lake netum party chingnoiji. Nelitum ke apor lo chetong la. Lasi netum non ta klem rapet dam rapet ke. Nanglitum nangthekdun longle ma meeting along. Hoi, chetong lap le lelo. Ilong meeting si gutei monit amatsi present lap nangji, do lap nangji pu ke lake un-e. Komane ke aphu pok so det ta doji, mane ke pini akam chingkan le ta doji, la chetong-et-elo. Inut bak, mahini bak chetongdunde ke dopo. Lahai party ke chetongte pu netum aphan nangjongdunlo. Lasi nanglitum la BJP along achamcha atum abang kematha chilar chetha he monit atum. Nanglitum Hemprek si kenangji le pute, Karbi akhei kejok van si kenangji pute, nanglitum nangse chepadodun tha, akechokchelo. Pini Karbipi atum a-ok kevai kechejor along ta netum pudunlo. Lason keklem nangne abang aso atum lason Karbipi atum aphan nanglangreppo. Halaso along sitame APHLC atum ke party ale nangcho-endun pu nangjo. Lapen nanglitum pini arni nangning ho pen chingpuhailo ma? Je PGR VGR alongle alam Tuliram Ronghang batai ko-anlo Karbi arat mane pachobei. Eviction po pu, pini arni eviction alam ningjelo ma? Ningjeje, klem ta klemkle. Ahok pen nanglitum abang ke ningjeje. Nanglitum la media nangtosar ateng ke. Je PGR lo metulo eviction po pu nanglitum ningje hailo ma ningjeje. Tuliram Ronghang batai ko-an chak-etlo. Akam klem hailo ma, klemkle. Lasi lahai alam abang ke, hiji meme, menthu meme alam abang ke, arju meme meme alam abang ke, Karbi Anglong arat arat atum aphan than rat palu reng ne. Pini nanglitum si confusion kevan Karbi Anglong lo. Atok ano kedo Karbi atum aphan nanglitum si kepamanghu. Nelitum ahok alam thanpo, nanglitum ke nang kalile kalile, chokchok che nang, ladak nangningjedunpo, nangpachihodunpo laso alam abang. Kalili kalalang nang-arbokdunpo. Lasi netum APHLC atum ke ahokpet si pini arni ta klembomlo. Nelitum methang apok aphan pusonte netum ke pini arni belek belek a-party along, ruling party along si dun lapu ta netum dunde ke. Cholong, cholongle na tame, nelitum klemthiplo, arjapthiplo, rat aphan arjapthiplo. Sitame nanglitum abang lapu le. Pen nanglitum kipu abang lalo. Pini Karbi Anglong arat atum chihokpikpiklo. Laso apatta keklempi ajoine pu. Ongdung a-Karbi Anglong arat atum chihok he. Pini keche kebe atum si patta nang-en lapo. Keche kebe atum song le nangcheraidun lapo pu abang ke rong ajo abang hangjolo. Nanglitum Diphu dokok. Atok ano Karbi Anglong atok ano damde pon nangtum arjulonglelo. Hadak Diphu along komatlo pote, komat atum si kedopo pote, pini BJP ruling along kedo atum si hadak ke, prai bhag abang ke, hadak ke, council along tonkur atum si Diphu do, dochotlo ke. Hala council along tonkur atum ma lo pote lake BJP achamcha pen lake ante. Lake kopima Tuliram Ronghang keningjelo. Laso apotsi alangtum ke la Tuliram Ronghang kopima kethan choknoi, chokchenoi sitame kroidun rat po. Pen Tuliram Ronghang keklem akam an abang ke nanglitum abang choklaplo. Penap Karbi akhei aphan le abang keche kebe atum me hingno no viret, klemret pusitame nangtum ke mesenlo pusi pupo. Pina Karbi Anglong alongle le bang Golaghat district, Nagaon district, Meghalaya district, Nagaland state, Meghalaya state, Nagaon district, Golaghat district nangparlo lap pusitame nanglitum ke mesenlo pusi pudun rongpo. Athema nangtum abang ke Tuliram Ronghang pima nangthan lasi kroi choji. Athema nanglitum a-brain along ke Tuliram Ronghang fully nangwas-etlo ke nangtum mane. Nanglitum ke Tuliram Ronghang nangpingkhan alam pute mesenlo. Sitame baki atum nangpingkhat ke, lake nanglitum abang ke akeme pu ta kehingno si theklongji. Lasi nanglitum pini arni ta mo pen ke chethanlo, PGR, VGR alongle alam ke nangtum chojeng ba jor ningje aye. Pen solar project along alongle alam sitame lo. Nanglitum pulo dak ongdung arat atum abang ke nangchedondun si onglo pu. Nangchedondunde hoda. Nangchedondunde 70% mane nangchedondunde. Lapen hadak duplicate apatta le keron kali pu. Nelitum aphan pu hadak rat atum nangchepaklangdun ajoine si nelitum ke laso alam ta kevan. Original patta dokok apotsi haladak original patta ke duplicate apatta lake pu komatlo keningje pute. Tuliram Ronghang si keningje pulote. Nanglitum Tuliram Ronghang aphan arjunon te. Choi arju ai delo. Lasi hadak solar project along sitame nanglitum ke ale longdun nai pu aphan. Lasi Karbi Anglong arat atum pini Sixth Schedule kechini pusitame komatlo. Pini nanglitum pulo, political wing pen, political way pen le langdamlote, alangli Tuliram Ronghang ke J I Kathar a-student man un-e pu, konat pensi man un-e pu. Ante alangli political jongsi la-an kethek ret pute pini kopi pusi dak council power avedetlo. Third grade, fourth grade sakori kiri ne kehang namni ta Guwahati dam nai. Pini Himanta kopima nangpingkhat te Tuliram ke kekroilo. Pini kopima haladak Pijush Hazarika nangpingkhat te Tuliram Ronghang kekroilo. Laso politics avelo ma. Kecharli a-rent le langdam pusitame kethek J I sir thek chela. Pen kam a-rent le langdam pusitame man un-e pu, konat pensi man un-e pu. Ante alangli political jongsi la-an kethek ret pute pini kopi pusi dak council power avedetlo. Third grade, fourth grade sakori kiri ne kehang namni ta Guwahati dam nai. Pini Himanta kopima nangpingkhat te Tuliram ke kekroilo. Pini kopima haladak Pijush Hazarika nangpingkhat te Tuliram Ronghang kekroilo. Laso politics avelo ma. Kecharli a-rent le langdam pusitame kethek J I sir thek chela. Pen kam a-rent le langdam pusitame lake Karbi Anglong a-DC ke pilo. Rat atum, Karbi Anglong a-CEM ke pilo, pute lake Karbi Anglong arat atum si kepathe. Sitame hala DC abang ke amethang jongjung pen kecharli kechepaduk pensi amethang kethek kere pensi DC keman. Ta CEM ke kalite. Karbi Anglong arat atum si pini pina ason batkok. Pen lake chipindak ino. Lake temporary. Non kedamtang an sitame kopusi chipindak hailo. MP ahut ta box ke ka-counting te dopik. Proxy pen rigging pen chipahai. Therak nangve mante haidetlo. Constituency throk ta haidetlo pu. Kaningje therak nangve mante. Rigging pen proxy pensi kehai. Lahai chetherak nai. Ahokpet kehai mante. Kalidet gente. Laso apotsi nanglitum APHLC aphan nangkarbok paret tangho pu alam abang ke netum ke chojeng bat jir ta netum abang ke nanglitum nangkarbok alam ke netum charjung tungte pen kroi tangtungte pen Karbi Anglong arat mat kroi mat kroikre. Chini pini. Pini Karbi Anglong arat atum tumi tumi dik nangkejonmo osomar ta tan ong te Tuliram Ronghang atum Team Karbi Anglong atum keklem chokche pu abang ke chini-etlo. Pini atok ano kedo. Heme jangre kebi kethi sarpi sarpo atum anta chini. Team Karbi Anglong atum nangkechari pen ke Karbi Anglong along abang ke kangnek nangji adim kechirulo. Lapen kecholong nangji apot cholongledetlo. Keklem nangjipo klem longledetlo pu abang ke ladak ke chini pame. Pini kepachobei konat lo pute, ilitum thekdam longlo. Voreng avarsai atum aphan si keklem atum pini dorma pi thekthe. Bill keklem atum, contract klem aphan bill pi thekthe. Lason thakthak si kedamtang along sitame, Karbi Anglong pen konat BTR along sitame campaign kekuri dam. Ha Bodoland along sitame, Meghalaya border ahut along sitame hadak campaign kekuri dam Karbi Anglong atum si. Pen ako non het jong, Bihali anat sitame hadak ta ke campaign dam Karbi Anglong apoisa pensi. Hala abang keche kebi atum ba belek belek a district along ta campaign dampo. Belek Meghalaya anat, state anat ta campaign dunlo. Lapen ha BTR anat ta campaign dunlo. Lasonte poisa varlaplo. Pini dak Kajir Ronghangpi along guest house ta patangtedetlo pini arni ta. Team Karbi Anglong atum. Terapung Borpung atovar ke kechak ong si langno daklo. Sitame pini arni ta bonai thekthe. Lasi lahai totally failure ketheklong pen pulote konatsi Team Karbi Anglong aphan kero meme adim kedo. Quality education konatsi kedo. Ilitum thekdam longlo. Laso apotsi nelitum APHLC pen ke Sixth Schedule ateng pen Autonomous State palong nangpo. Laso kemang si nelitum pini arni ta arjap thiplang. Pen nanglitum abang ke Sixth Schedule abang ke half truth, adha kethan chot pu ante, nanglitum kopi pusi ante aphrang pen ante full than thekthe ante. Nanglitum non ta than thekthe, aphrang ta than thekthe. Te nanglitum than thek nangji pulo. Constitution aron ateng pen than thek nangji pulo. Je pini ilitum asar, J I sar jongsi ahok alam kepachobei alam si kethan ret pu tangte, keche kebi aso aphan voter list ingthan nangji, patta pilongle, trading license pilongle, election nangpathudun longle pu lahai kipu apor ke ante kopi pusi ante, India government pen setame, Assam government pen setame kopi pusi dak warrant order avedetlo ante. Alangphan arrest det nangji pulo ante, lahai kethan tap pute. Setame kalidet constitution aron pen kethan apotsi alangli kethan choklo apotsi pini Assam a government atum setame Supreme Court, High Court punoi setame alang J I sar aphan ke thangta chobinno daklo. Athema constitution ateng pen kethan pina apot. Lasi nelitum Sixth Schedule along abang ke keche kebi atum election nangpathudun longle, patta nang-endun longle, lapen ke dak vote nangjokdun longle puke komantu ne pen than-etlo. Setame pini ladak Team Karbi Anglong atum kepachorai abang ke je Tuliram Ronghang amatsi Kheroni along ma keningje dam. Je voter list nangthan lam bitang ho. Je ladak longle jor longle to, election nangpathudun longle to puke kepachobei pu lahai kethan. Kethan dam aning kepathe dam kopilo ante. Kechokche ma lo. Nanglitum CM aphan chi-ong tha. Lapen pini Karbi Anglong along election nangpathudunde pin, hiki si krore pin pen EM nanglong dolok. Dak Deopani a constituency along hala Mukut Mahanta aphan nanglitum puhailo mate, lamthe si bang ningje theklo mate, ningje thekthe. Lasi lason thakthak alam dopik le, non nelitum nangningje do, non Assam along setame kedamtang MP candidate, MP kethurdun adim pen komat ma kehai adim an ke non by election dolo. Thik son thakthak si ante non Singhason along ta by election do nangji. Alam er abang ke Amarsing Tisso adin kopi pusi pini council pen by election do nangji pu. Laso alam ta nanglitum ningje ta melen te aron ateng pen nangtum keningje ready pute. Nanglitum thekser reser lo pute nangtum nangthanpon nangji ladak ta Singhason along constituency ta non amat by election do nangpo pu abang. Nangli Laichan Engleng ta ningje tha. Social media along. Ba nang Sarthik Ramsa ta ningje tha. Je dak ke by election dovek nangpo pu. Lasi nanglitum lahai APHLC aphan